Hesch du's gwüsst? Du bruchsch jede Tag künstlichi Intelligenz. Und du merkst's nöd mol. So. Die SBB-App zeigt dir, wenn's Zug Verspötig het. Zack, AI. Die Migros-App schlägt dir vor, was du immer chaufisch. Dafür bruchet sie AI. Und Siri. Punkt X und. Sie lernt dini schweizerdütschi Stimme. Jedes Mal, wenn du „Hey Siri“ sagst. Das isch kei Science Fiction mehr. Das isch der Alltag. I Züri, i Bern, beim Pendle. Willst noch mehr so versteckte KI-Tricks lerne? Ei, dann druck jetzt auf Abonnier. Mir luege gemeinsam hinter die Kulisse.